Halo YouTuber, selamat datang di Moreno Plug Pembeli. Hari ini saya mau unboxing dan review paket box termurah. Penasaran kan? Ya, paketnya. Jadi apa paketnya? Baru tadi pagi datang. Mari kita unboxing ya. Sebelum kita unboxing dan review dari paket tersebut, jangan lupa like dan subscribe video ini. Ya, mari kita unboxing dari paket tersebut. Unboxing tersebut di dalam ini terdapat order phone dari Ulanzi. Yang kedua mendapatkan mini tripod. Yang ketiga mendapatkan lighting wire. Keempat mendapatkan mikrofon dari enggak tahu nih namanya mikrofon apa nih, karena mikrofon model shotgun. Untuk pertama, kalau dari holder Ulanzi ini di sini ada pos mountingnya untuk menaruh aksesoris seperti lighting, mikrofon. Untuk pemakaiannya di sini mendapat holder Ulanzi dan mini tripod. Mini tripod ini sebenarnya simple, bisa menjadi kayak gini ya. Kaki dulu. Ini masalahnya. Ini kalau masalah kayak gini pastinya. Oke, di sini saya akan mempraktekkan untuk penggunaan dari paket blok termurah ini dengan cara merekam, mengetes video dan audio ya. Oke, saya akan mengetes dari audio dan visualnya. Di sini tempatnya masih terang, masih ada cahaya dari luar. Ini saya akan membawa tempat gelap, ada kipas. Ini penerangan pakai lighting dan audio dari mikrofon tersebut. Tes 1 2 3, tes. Coba saya tes dengan mematikan lighting tersebut. Ini penerangan paling full. Saya matikan.
Ini tanpa lighting. Saya coba hidup lagi lightingnya. Oke, itu tadi hasil tes audio dan lighting dari paket tersebut. Jika Anda berminat, Anda bisa mencari di Shopee. Kalau enggak, nanti saya tuliskan link tempat pembeliannya yang ada di deskripsi bawah. Jika video ini bermanfaat bagi Anda, tekan tombol subscribe dan like di bawah ini. Oke, thank you, terima kasih.